Mami. Hi guys, welcome back to Tokbi Phuro YouTube channel. Non garden kejui dam pu ya lapu jirpo atum pen dolo, laso angbong la DSLR bag ta dolo guys, la DSLR bag dak dolo lens hai. Video banai dam pu ya reels mane actor pu ya. Alangli lapu Ongsar Omehai Khunson ta dolo. Lapen Manai Ronghang, Manai Official ta dolo. Lapu alangli anta subscribe dam ha channel along damra. Neli description along link tik det po Manai Ronghang Official pu. Ye, lapu abang ke Instagram actor. Ate lapu alangli Tomon Ingti abong lo mane. Tomon Ingti ba ada. Non ekbar chong sui jatuh ta, ekdom chak ba. Na tong lu din ke. Jam mana nga. Kali lo te ni mitang mati cepat hi ba. Mami. Thalang ko lapu do the ko. Guys, phak aroi paklang pu de ne non. Nangtum aphan phak aroi. Guys, lailo phak aroi lo. Rito Tokbi, oh man, Manai. Manai Official. Manai Official. Jibon. Segun. Alam kachingthang nai alam kopilo Karbi Anglong along la viral video ki post post pre ti ai. Boma la alangli amen nangthan ik tha ta. Neli ke chini ide di ke lahai ke. Okay.